Agenda o chwng planning committee eba regional committee ni chwng abo kaisa agenda nangkha. Hingkhe bwskangni je 3 tarikho chini YTF Foundation Day abo chwngno tamo phano central level chwng saklaijak, phano chwng ready. Bwskang bisi wise program rokno twiwi tei twi kwrwi jaga rogo chwng twi distribute khlainani bagwi tei monthly meeting chwng achuklainani bagwi tei regional committee rok phainani tei response khlainani bagwi. Bono yapharjaknai Radha. Jotono yapharmani bagwi. Omo khe YTF. 17 nong Tepajala Janmajoy Nagar ADC constituency. Oroni je chini Bubagrani netrite je YTF block committee khajakmani bisingtwi chwng tini oro YTF ni ringjak bai tini oro chwng YTF block committee achugo. Oro chini block committee achuklai tini chini oro borom gwnang chini Manav Debbarma, oroni chini local ni MLA, tei Biswajit Koloi tongo, bo kubun jaga o thangjak meeting o no. Omo hai kheno tini chwng chini YTF je block committee khajakmani bisingtwi YTF ni samung tamo, bo bahai khe samung khlainai, bo leader no tei samung khlainai, bahai khe bisio hapnai, block committee ni bisingtwi bahai khe chwng regional committee khajaknai, primary committee khajaknai, tei bahai khe chini Tipra Motha party no chwng YTF ni kaisa branch wngwi bahai khe borok chwng chalwi tisanani bagwi chwng tini oro kwbangma leader rok chwng just oro chwng tini borok bangkhe just leader rok chwng tini oro achuklaio. Oboni bagwi bwskango Bubagrani je imang, Bubagrani je uansukmung, abono success khainani bagwi tini YTF ni chwng kok chabwi tini chwng bwskangni ADC election o bahai khe samung khlainai, bahai khe chwng o area no rokha khlai mannai, abono twino chwng bebak sukrubwino tini kok salaimani tini no panda. Belai khe nangkukmani panda, belai kok chablaimani kaham wnglaikha. Oboni bagwino tabuk uansugwi nadi chini joto khwnai sara Tripura ni joto chini Tiprasarok chwng YTF ni bisingtwino jeto sotto samung khlailainani abo chapwino chwng ongkhorlaijak area o tai kunu kisoi Tipra Mothani songothon chara kubun party no chwng bahai khe rukinai, bahai khe chwng abono Tipra Mothani party no strong khai baki no bahai khe chwng abo rukinai bagwi tini sompurno daityo nahalaikha chini leader rok, YTF ni joto leader rok chwng tini abo kok chabwi hambai. Sir, tini oro kokchap pandani bisingtwi tamo kok kwcharna muchung lukurokno? Tini o jaga o Pekjala Janmajoy Nagar, chini YTF block committee ekta kokchap panda, chini ekta naharmung, chini bubagrano logi nani thansa o tongnani. Hingke tini o bwskango chini tang bwtang bahai wngnai, chini kormosuchi rok bahai wngnai, abo twi chwng tini kok salaikha. Jemon, protek VC habwi primary level, primary committee khainani, tai regional committee khainani, tai kwbangma lukurokni borok borok jwngjal tong o area o, aborok naiwi, jemon tabuk tungma jora, o jora o watwi kwrwi, twini belai crisis. Hingke omo hai twi crisis twi nungya ma tong o area o amchaio, aborok naiwi YTF rok naiwi nainai tongkha khe bai khe chubanai, abo twi tini kok salaikha. Tei bwskango chini movement cholinai. Tai bwskango chini 11 tarik ekta bubagrani program tongo, kaisa Takarjala ekta mass gathering wngnai. Hingke abo twibo chwng kok salaikha jotono thana bagwi. Chini o mass gathering to local mass gathering abo wngkha o central liya, abo Takarjala block committee khai tongo. Hingke chini Golaghati bo kisa ekta part thanai, ekta jaga o tini chini Pekjala Janmajoy Nagar already o part khlaima ba Takarjala part khlaio, abo twi chwng kok salaikha. Hingke jodino jotono lukurokno koinai 11 tarik bubagrani program wngthang tongo, tini final wngnai, tini already agi se program bwdang rijak, jotono no o program phaina bagwi ang o tini O program bisingtwi ang jotono obogo kok kwcharo. Hambai. Sir, bwskang choba rok ni tei tamo sana muchung bising? Chini choba to choba choli tongo. Nukha na thanai kisu swkang choba cholimani Roman script twi. Roman script to ageni simi no chwng Roman script dabi khe sanwi phai. Hingkhe o bisingo no jeta chini problem mani Roman script chalokya ni bagwi exam rwnai rokni belai khe problem wngkha, thanai rogo Roman script bai exam rimaya hinwi tongma rok abo movement khai exam ma rwkha Roman script bai. Hingkhe takle problem phai tamo, question je set khaimani, question paper o Roman script bai question swnamjakya, print khaijakya. Hingkhe aborokno tai textbook rogo kwbangma jaga question paper o Roman script bai khaijakya. Abo tei student ni belai khe problem wngo. Aboni bagwi jara student, bishes khe chini borokni future nosto wngnani lama thang tongo. Abo bagwino chwng demand khaiwi Roman script twi ma khaimani strike bo wngkha. Bwskango bo Roman script tai chini Greater Tipraland twino chwng choba khainai, movement khainai.